Club Junta, building better alipo Africa. anthu ena opusa makamaka ku chipani cha MCP makamakanso a media yakumeneko mosogozedwa ndi akuluakulu wawo opusa amene nzeru zawathera, amene chiseko chawapana, amene zawavuta. Ili nkhuku kapena ali munthu tikoza kunena kuti nkhukuyo yayikidwa pa drip ya madzi ndipo yasala pang'ono kufa. Ndiye ndi imene zilili ku MCP. Akuona ngati akuti kupanga propaganda yolimbana ndi Boni Kalindo, yolimbana ndi anthu ena otchuka ngati achina Bushiri, anthu ena ngati achina Mbewe, ndiye maprofeti ena otchuka komanso anthu andale pomapanga propaganda akuona ngati ndiye kuti abweza Malawi pa chimene amanga. Ndafuna ndikuwuzeni kuti musataye nthawi yanu akuluakulu a MCP powapasa anyamata anu opusa ndalama zimene mulibe nazo ntchito, ndalama zokuba ndikumapitisa pasogolo propaganda yomalimbana ndi anthu. Akunena kuti ati akutumiza mavidiyo aine amene kalekalero titakhuta mbwanda amene tinkanena zokhuzana ndi manifesto ya MCP ya UTM tisakuzindikira. Nthawi imeneyo tikudya nyama, chimanga chili chochipa, sopo ali ochipa. Nthawi imeneyo titalozedwa, titatupidwa ndi zinthu, ati akumaponya mavidiyo amenewa ma social media ndi cholinga kuti anthu ayambe kunyasidwa ndi the DC. Ndafuna ndikuwuzeni kuti mukungotaya nthawi, chifukwa zimene ine ndimanenazo ndi za president yanuyo. Mwina inu mukuona ngati mukundiyalusa ine, koma mukumuyalusa president wanu amene ali the worst ever. Dziko la Malawi silinakhaleponso ndi president ofoira ngati mmene alili Chakwera. Ndiye mukamatumiza mavidiyo a propaganda kumanena kuti aboma ndi lomweri, Kalindo ananenapo izi, emweyo akunyoza boma, ndiye kuti munthu wake sukuyenda bwino. Mutu umene usakuyenda bwino ndi wa president wanu amene adalonjeza zinthu nthawi imeneyo, koma paka pano palibe chimene wapanga fufiru pakana chimozi. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni a MCP, do not waste time kumalimbana ndi ine kumapanga propaganda. Andilephera akulu iniyo mwachepa kwambiri. Ndipo mukapitiriza izizi muona polekera mukawafunse akuluakulu aku area sate kuwafunsa zina langa kuti Boni Kalindo ni ndani, akuwuzani kuti Boni Kalindo ndi woopsa kwambiri. So I am happy kuti you are still recognizing me, kunena kuti ndinagwirapo ntchito yofuna kuchita promote uchisiru wanu umene mudanamiza Malawi, ndipo ena ife ochenjera ife titazindikira zimenezi tidachokako. Choncho ndikupempheni kuti ngati muli ndi mavidiyo ena ambiri muaponyenso oonesa uchisiru wanu makamaka wa president wanu kufuna kumuyalusa president yo uja ankalimbikira kuti azakhala ndi high five uja. Lero zidamukanika. Uja adagwira ntchito ndi anthu ambirimbiri uja, koma lero ndi ozikonda. Uja ankafuna kulimbana ndi nkhani za corruption uja, koma pa nambala 1 pali wokuba ndi iyeyo. Ndiye ndikupempheni inu a media ya MCP kuti please muchite produce mavidiyo ambiri muasake alimo mu archive mavidiyo ambirimbiri okhuza ine the DC amene pa nthawi imeneyo tinkaona ngati ili ndi boma, tinkaona ngati Chakwera ndi munthu, pamene tinkaona ngati wabwera kuzapulumusa dziko ili osadziwa kuti akulitengera kuchionongeko. Ngati lero kuli munthu amene akuvutika kwambiri ndi wakumuzi, amene nthawi imeneyoyo olosopo amene nima amagula 200, 150, 70 kwacha nthawi imeneyo, koma lero nima uja wakwera kukafika nawo pa 700 kwacha. Dziko la Malawi limene mankhwala muzipatala mulibe.
dziko la Malawi limene atsogoleri aja alibe welfare ya anthu chimene akuziwa ndi kuba, dziko limene ngakhale mafuta a galimoto aja ankapita kumakajambulisa ku nsanje kuti ndi mafuta ngambwingambwi mulibe, dziko limene likuthandizidwa ndi anthu ochokera kunja, ndipo ifeyo patokha sitingapange china chilichonse like a miracle, sitingapange koma kudalira zopempha basi azatenge anthu ofoira kwambiri a dziko la Malawi. Chonje inu a media team ya MCP mukamalimbana ndi ine muziwe kuti mukulimbananso ndikumuyalusa president anuyo amene sakufunidwa, ndipo kafukufuku akuchita kuoneka kunena kuti ngati president amene wachita perform so badly, amene sangazafunike solo zinthu zitavuta zitatani, ndiye ndi president chakweratu amene akukupasani ndalamayo zokuti muzionongera ndikumalimbana ndi anthu amene alibe nanu zifukwa, kumayipisa mbiri ya anthu opemphera, kumayipisa mbiri yena ya anthu ena amene ali a opposition ndi cholinga ngati muoneke ngati muli ndi relevance. You are wasting time. Minister of Agriculture ndi nduna ina ya information atakhutakhuta madeya awo ataja ija nyama anapita ndikukapangisa press conference yowauza anthu kuti Malawi muno muli fetereza opya, tikunenatu ananenatu kuti Malawi munomo ndipo AIP fetereza tampeza, koma tikunena pano a Malawi tafuna ndikuuzeni tidakuuzani mbuyomo koma mwina simunakhulupirire kunena kuti boma la Malawi ndirama mafia, fetereza alibe, fetereza uja ankamuonesa uja siku lija kwato lankhani ndi fetereza wobwereka wa ainyake, ndipo tikunena pano ainyake ajawo akukaniza matraki kuti anyamuke. Lero siku la 8 matraki adakali opakira koma amwenye amenyesa nkhwanga pamwala, kunena kuti ife sitichita lirizi fetereza wathu pokapokapo mutipase ndalama. Awatu ndi mamafia amene chiseko chawapana, amene siku lija ankaoneka ngati polumbira paja alamulira Malawi ndi mtima wonse, komanso Amalawi akonda zinthu ziyenda bwino Malawi, koma zinthu zaavuta kwambiri. Inuyo ndikupempheni bwana kumene muli kundi anthu anu kunena kuti ngati mukufuna kuti zinthu zikuyendereni muno Malawi, chonde berani, chifukwa inutu voti simungayipeze olo atakhala kuti munthu walozedwa chonde inuyo berani basi. Izizi za mathematics mwaziyambazi ndi wamkulu wa meki amene ali mbale wanu, mwana wa mbale wanu amene munampasa udindo ndi cholinga kuti asogolere kukuberani chonde amene iyi plan imene mwakonza imi mukupangira ku area 43 chonde musayichite drop. Iyi ndi plan yabwino kwambiri kuti ikutetezeni, ikuthandizeni kuti mubere zisankho, koma inuyo wani mukunama kwambiri. Ndikupempheni pajamuli ku area 12 sopano ku Mphungu school kumene mukulembesabe phase 1, ndikupempheni kunena kuti chonde pitirizani. A opposition ziwani kunena kuti anzanu wasopano adakapangebe mafilimu, tikunena pano adakalembesa ya NRB amene akunena kuti madera mose mulibe chifukwa cha machini yawo, koma pano aapeza machini amene adakapangirabe mu phase 1 akulembesabe anthu ku area 12 ku Mphungu community day secondary school kumene koko ngakhale ana form 1 akumapita, anthu osiyana akumapita. Ziko la mamafia akulembesabe anthu mu phase number 1 ku area 12 ku Mphungu school. Kwa amene mmakhala mu Lilongwe mukuziwako Mphungu school ku area 12, tapita ni kumene kumukapeza NRB aja akunamizira kunena kuti sakukhala mu centers chifukwa cha machini yawo aja akupeza nompata okalembesa anthu mwachinyengo ku area 12. Tikunena pano mukapita ku Nkhata Bay ngakhale anthu akulembesa kumeneko kalekale lija maboma ena anthu ozindikira amakhala ndi chinkweza mawu kuti anthu aziwe kuti kuli kulembesa zisankho, amakhala ni maposta. Mukapita ku Nkhata Bay komanso madera ambiri mukapeza kuti kumenekoko kulibe kolo chinkweza mawu, kulibe kolo maposters.
olo mupite ku ma warehouse kumene kuli ma warehouse assistant ameki mukapeza kuti ndi anthu ovutika kwambiri. Ngati kuli anthu amene akhala miyezi itatu osalandira ndalama zawo ndiye ndi ma warehouse assistant akumeki makamaka ku Blantyre alilongwe akumabwera ndikumagwira ntchito mosemo koma anzawo ali momo. Kodi tili ndi dziko la mamafiya? Tikamakuuza ni kuti awa ni mamafiya ndipo zifukwa zokwanira kuti mademo achitike mawa zilipo. Ndikupempheni nonse amalawi tiyeni tikajoine zipani za DPP, UDF, Afford ndi zipani zonse zosusa zimene zili za genuine mawa lino kuchokera pa community mulilongwe kukafika komwe ku meki. Ndipo mademo amene wa alipo ndi ufulu wathu kuchita demonstrate muziko sola democracy. Palibe amene angaopseze nzache. Tiyeni tonse tinyamuke mwamphamvu, tiyeni tisamuope munthu osafoka. AUTM mchitana mobilize izi zomenyana zizolemberana ma statement zimungotaya nazo nthawi kumamenyana. Tiyeni tipite pa ground siku lovota likakwana tiyeni mukavoteredwe, olephera alephere, opambana apambane. Koma ndikuchiteni encourage nonse AUTM, Afford, DPP ndi zipani zonse tiyeni tikakumane kumademo mawa lino. Palibe amene angatiopseze. Awa analowera mademo achokereso mademo omwewo anzano anali asmart kwambiri, koma ife asogoleri athu ife timaoneka pena pache ngati timakhala ngati agalu opinda michira. Ziko ili ndilatu osaopa wina aliyense. Born Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.